Igihe uri umwana w'Imana nyezina, nta cyiza kije kugukura ku mugambi w'Imana, nta n'ikiza kije kugushira hasi. Ibiza byose nk'ibisita bije kugushira hasi, Imana ikuba hafi, igasanza ihema ryayo ku buzima bwawe. Haleluya! Ugakomeza kuba uwidegembya mu gihe abana b'abantu bari bazi kuri ko iminyororo bakuboshe, Imana ikagucira inzira. Haleluya! Yesu nashimwe, Yesu nahimbazwe. Kuri mwebwe muriko muradukurikirana, tubashimire n'ukuntu mugerageza kudukurikirana uko bukwiye ko bwije, mukurikirana amajambo y'Umwami. Ijambo ry'Imana ndakuzaniye ni ijambo ry'Imana rivuga ngo uhure na Yesu. Amen. Uhure na Yesu, mwene data. Hari igihe umuntu aba mu gihe co guhura n'abantu. Amen. Muri ico gihe co guhura n'abantu canke n'ibintu, kiba igihe c'intambara, kikaba igihe c'umubabaro, ariko iciza ni uko uhura na Yesu, kuko iyo uhuye na Yesu, abantu bakuza ko byoroshe, ibintu bikakuza ko byoroshe. Ariko wagize gute? Wahuye na Yesu. Dusome ijambo ry'Imana riri muri Luka igice c'indwi, umurongo wayo 15, uvuga ngo: "Uwari yapfuye arabyuka, aricara, atangura kuvuga. Yesu amuha nyina." Amena. Uwari yapfuye, uwari yapfuye, haleluya, arabyuka. Haleluya, Yesu nashimwe. Niko ijambo ry'Imana ritubwira. Mu gihe uyu mupfakazi yari yapfishije umwana atagira shinge na rugero, uyu mupfakazi ntiyagira uwa telefone amufasha, ntiyagira uwo abwira ngo umwana wanje asubire kubaho. Uyu mupfakazi nta byizigiro by'uko umwana azosubira kubaho byari bihari, ariko ahitamwo, haleluya, ahitamo kwicurikira no kugandara nk'ugiye guhamba, kuko umurongo wa 14 utubwira ngo: "Yigira hafi y'ikigagara, agikorako, abahambyi barahagarara." Haleluya! Urumva ko n'abari baje kumuhamba bari bahari. Haleluya! Ariko Yesu yegera ikigagara, Yesu yegera uwapfuye. Haleluya! Maze kwegera uwapfuye, aramubwira ngo, haleluya, ngo nubyuke. Maze uwari yapfuye arabyuka, aba muzima. Yesu nashimwe, Yesu nahimbazwe. Mbega ibiguhagaritse umutima byapfuye? Haleluya! Ibiguhagaritse umutima, mbega ubona byapfuye, nta byizigiro ufise by'uko bizongera kubaho? Erega ibyapfuye Yesu abigira bizima. Haleluya! Ushobora kuraba imyaka yawe ukabona ngo jewe ndihebye, sincubatse. Haleluya! Ibyo kubaka byarandenganye. Haleluya! Oya, ntibyakurenganye, kuko Yesu ahageze ibintu biba bizima. Haleluya! Yesu ahageze ibyapfuye biba bizima. Yesu yashitse k'uyu mupfakazi, umwana yapfuye aba muzima. Amen. Yesu nashimwe ubugira kandi Yesu nahimbazwe. Reka nongere ndakubwire ngo igihe urimwo kiratandukanye cyane. Haleluya! Kiratandukanye cyane rwose. Igihe urimwo kiratandukanye cyane rwose nuko abana b'abantu babibona, abagukikuje uko bakubona n'igihe urimwo siko Imana ibibona, kuko abantu igihe bakurabiramwo c'Imana ikurabiramwo. Ame. Yesu nashimwe. Uyu munsi usaba Imana winyegeje canke ugasenga wihishije, nk'uko ijambo ry'Imana ribitubwira, ariko Imana mu kukwishura ikwishurira ahagaragara. Haleluya! Muri ca gihe abakubona canke abakuraba babona ko atacu uzovamwo, haleluya, ukabihanga rizima, ukabihanga ryagutse. Amen. Muri ca gihe abantu bazi ngo uzoba ingumba, abantu bakakubona wabyaye wagutse, abantu bakakubona warondotse. Yesu nashimwe. Usenga Imana wihishije, ikakwishurira ahagaragara. Ni muri ca gihe wiga bavuga ngo ntaco uzovamwo, ariko bakabona wabyize, wabitoye, egome, bakabona ubuzima bwahindutse, mbese bakabona wahinduye n'ubwa benshi. Amen. Kuko umuntu Imana ihaye umugisha ni umugisha wa wenyine, Imana imuha umugisha aha abandi. Yesu nashimwe, haleluya. Turavuga ngo usenga wihishije, Imana ikakwishurira ahagaragara. Ni muri ca gihe bavuga ngo uriya muntu ararwaye, ntazokira, ariko bakakubona wakize, bakabona uri gutanga inkuru nziza y'uko Yesu yagukijije. Haleluya. Mwene data, ni Yesu akiza. Haleluya, haleluya. Abarushe n'abaremerewe, ni Yesu abaruhura. Haleluya. Yesu nashimwe, Yesu nahimbazwe. Muri ca gihe bigaragara ko igihe c'imburano urimo zizoguhitana, zikagushira hasi, haleluya, Imana iraza, ibyo kwishe ikabigira ubuzima, hakaba aribyo bigukomeza. Amen. Yesu nashimwe. Uyu munsi bashobora kuguha ibiribwa bikwica canke ibinyobwa bikwica, kuko wasenze Imana, haleluya, ntihagire ico bikugira. Ivyari bije nk'ibije kukwica bikaguha ubuzima, abantu bakabona wabaye muzima muri ca gihe bari bazi ngo uri uwo gupfa. Amen. Ubwo nibwo bubasha bw'Imana, nizo nkomezi z'Imana kandi nazo mbaraga z'Imana. Haleluya. Reka ndakubwire ngo isengesho si yarara, kandi isengesho si ikintu umuntu ataye mu bucafu ahebye. Oya, isengesho ni imbuto duteragira, ni imbuto utera, aho wayiteye igakura, ikanaga. Haleluya. Reka mvuge ngo isengesho ni imbuto utera, iriya mbuto igatutuza. Haleluya. Irangije gututuza ikanaga, irangije kunaga igakura, irangije gukura ikama. Haleluya. Ikama ivyamwa vyiza, kandi biriya vyamwa ababibonye bose barabitunga urutoki, bakavuga ngo dore ivyamwa vyiza. Haleluya. Ariko kuwasenze. Yesu nashimwe, Yesu nahimbaze. Nuko mwene data, dufise ubushobozi buva ku Mwami wacu Yesu. Haleluya. Kuko abamwizeye bose yabahaye ububasha bwo gucika abana biwe nyezina. Haleluya. Yesu nashimwe. Mu gihe uri umwana w'Imana nyezina, nta cyiza kije kugukura ku mugambi w'Imana, nta n'ikiza kije kugushira hasi. Ibiza byose nk'ibisita bije kugushira hasi, Imana ikuba hafi, igasanza ihema ryayo ku buzima bwawe. Haleluya. Ugakomeza kuba uwidegembya mu gihe abana b'abantu bari bazi kuri ko iminyororo bakoboshe, Imana ikagucira inzira. Haleluya. Mwene data, reka ndakubwire ngo inzira y'Imana iratandukanye cyane n'inzira y'abantu, kandi ubwenge bw'Imana buratandukanye cyane n'ubwenge bw'abantu. Haleluya. Inzira abana b'abantu bagushakamwo uyu munsi ziratandukanye cyane n'inzira Imana ikugombamo. Haleluya. Ubushobozi bw'amasengesho wasenze bugukorere. Amen. Bugukorere mu gihe wibukije Imana no muri ca gihe utayibukije. Ubushobozi bw'amasengesho wasenze, haleluya, uyu munsi bukubyure aho uryamye, nawe uvuga ngo wabonye Imana. Haleluya. Kuba urara utaryamye, haleluya, Imana irabizi. Ariko amasengesho wasenze, haleluya, aho hambere hawe hahise, ayo masengesho agukure hasi agushire hejuru, ayo masengesho aguhitiro, nawe uryame uvuge ngo wabonye Imana. Amen. Yesu nashimwe, Yesu nahimbazwe. Ni koko, hambere warasenga bikemera, hambere warahamagara Imana bigakunda, hambere waravuga Imana ukabyumva koko kuri kuvuga Imana. Ariko uyu munsi hari ahandi hantu uri. Yesu nashimwe, Yesu nahimbazwe. Amasengesho wasenze kiriya gihe, uyu munsi niyo aje kugukura mu ntege nke. Agushire mu nkomezi. Amasengesho wasenze kiriya gihe agukure muri ubwo bumuga, aguhe inkomezi, ube muzima mu izina rya Yesu. Haleluya! Yesu nashimwe, Yesu nahimbazwe. Uyu munsi ushobora kuvuga ngo: "Mbega ejo abana banje bazobaho gute?" Amen. Ariko nanje kukubwira ngo ukubaho kw'abana bawe si wewe, ukubaho kw'abana bawe si bo, ukubaho kw'abana bawe si inshuti zawe, kandi si n'umubanyi wawe, ariko ukubaho kw'abana bawe ni Imana yavuganye nawe, kuko ijambo Imana yavuganye nawe ku buzima bwawe rirakomeye cyane gusumba imyidogo n'imyidodombo ufise. Haleluya! Yesu nashimwe, Yesu nahimbazwe. Reka twongere tubashimire kuri mwebwe mwariko muratukurikirana. Amahoro y'Imana abane natwe twese, duhurire mu ntsinzi. Haleluya! Mutubwira ngo mwabonye Imana, kuko iyo Mana mugiye guhura nayo. Shalom, shalom, shalom.